Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: Амшын аԥшаҳәа аҭоурыхтә ҭыԥаҿ ицо аусурақәа шхыркәшахо азы иалху аконцепциаҿы акәаԥ ргылатәхоит. Аԥсны Ахада уи аҭыԥ даҭаан аилацәажәара мҩаԥигеит. Ашкол хәыҷқәа рреспублика маҭәартә олимпиада хацыркхеит Аҟәа. Аарыхра иаамҭоуп, анхацәа ааԥынразы рнапы зларкша рацәоуп. Иануҭаху узцома, ақыҭақәа рҿы атранспорт аусушьа. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба археологиатә ԥшаарақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ даҭаан игәеиҭеит. Араҟа аус зуа аҵарауааи археологцәеи алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Аҭоурыхҭҵааҩцәеи археологцәеи атәыла ахада идыргалеит ари аҭыԥ аҿы аԥхьаҟа музеик аҳасаб ала ацәыргаразы ирымоу аконцепциа. Шәахәаԥш Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба амшын аԥшаҳәа даҭааит, хаҭала археологиатә ԥшаарақәа ахьымҩаԥырго аҭыԥ. Уаҟа аҭоурыхҭҵааҩ, аԥшаарақәа хадара ззыӡуа Али Габелиа Бадра Гәынба изеиҭеиҳәеит хәҭа-хәҭала иарбан усурақәоу араҟа имҩаԥгаз, еиҭа имҩаԥыргараны иҟоу атәы. Мы можем параллельно вести на пяти объектах. Мы можем это разделить на пять объектов, потому что пять археологов молодых, вот, которым можно разбить на это пять объектов, пять групп археологов, и параллельно мы можем работать именно на всем участке, там, где нет вот сплошного культурного слоя. Вот вы видите, трактор вот любезно представляет уже не первый день администрация, вот, мы этим пользуемся. Вот. Ну, около 3 месяцев нужно нам. Мы надеемся, что это внутренний двор крепостного сооружения. Таких монументальных сооружений, может, мы не встретим, чтобы потом помешали работам. Но какие-то бытовые постройки могут быть. Ну, это мы... Вот же стена, она уходит в море вот так. А, вот это вот та, которая уходит в море, да. Да, вот тут видно. Вот её фундаменты здесь. Сейчас мы находились в этой части, вот, да, мы находились вот сейчас, вот здесь, да? Да. Вот здесь мы стояли на башне номер 1. Археологцәа иԥшааз Римтәи ахыхьчаратә башқәа еиҭа анышә ақәмыԥсакәа, ауаа рыбла есымшааира иабаларц азы апроект азырхиара иаҿуп. Уи иааиуа амчыбжь ахыркәшамҭазы ахада идгалахоит. Иҳәатәуп асаркьа лыхала иааԥшуа артефактқәа реиқәырхара шазгәаҭоу. У нас же не всё раскопано, это надо вникнуть, пытаемся вникнуть в древнюю архитектуру, в древнюю фортификацию и концептуально это выстроить. Вот, это 3-4 дня займёт, а там, конечно, по итогу раскопок визуализация будет включать керамический пол, который в этой части будет под стеклом. А глубина залежи какая примерно? Ну, метр 30, метр 60. Залегание вот этого древнего пола. Не совсем симпатичная картина. Давайте ещё раз. Значит, на этой неделе, Тимур Михайлович, жду чёткого понимания графика работ, плана действий с учётом временных отрезков. Свяжитесь, пожалуйста, с коллегами для того, чтобы уже было чёткое понимание. Что касается исторической части, здесь, конечно же, вопрос тяжелее. И здесь мы отталкиваемся в полной мере, так скажем, на археологов, людей, которые занимаются научной деятельностью. Нам тоже здесь нужно всё-таки понимание некого временного отрезка, сколько времени займут эти работы, чтобы мы выстроили определённый график работы. Плюс необходимо будет всё-таки, учитывая, что здесь концепция будет уже совершенно другая, мы всё это спрятать снова под бетон не можем. Нужно будет думать, в каком виде, чтобы это было внешне эстетично, симпатично, и при этом, чтобы это стало особым местом притяжения для горожан, жителей нашей страны и гостей нашей страны. Поэтому здесь концепция должна быть совершенно другой. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба убасгьы аҭыԥан Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа аныҟәарақәа изеиҿкаан, изеиҭаҳәан аԥшаарақәа 10-15% шракәу имҩаԥыргахьоу. Аныҟәара иацҵо капанла фтоннак иҟоу аҭоурыхтә ртҟәацгатә бџьар иаадгылеит. Алик Габелиа уи аҭоурыхгьы изеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахада. Анаҩс агәаҭаратә усурақәа ирыцҵо, аделегациа рхы дырхеит идырым асолдаҭ ибаҟа ашҟа. Аҭыԥан ицу аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду арыцхә аламҭалаз. Асолдаҭ ибаҟа аҭыԥантәи ареставраторцәа адыԥхьалоуп. Залит подиум, ну и уже выехал гранит. В дороге, сейчас ждём, что оно высохнет, и приступаем к укладке гранита. Также будет поднят известняковый камень, который тоже попадает под историко-культурное наследие. Будет реставрация, пескоструй. И к памяти 9 мая, ко Дню Победы, здесь эта вся территория будет приведена в порядок, благоустроена, заказан газгольдер на 3 куба газа, будет проведено с расчёта вечного огня. Как бы вот всё вот в таком русле двигаемся. Всё вроде идёт по срокам, мы укладываемся к праздничным дням. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи зеиҭашьақәыргылара иаҿу аԥшаҳәа зегьы шьапыла ианысит. Блала игәарҭеит аусурақәа шцо. Абраҟа иҳәатәуп аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала Ҭаҭарсҭани Башкортостани Аҟәатәи ҳаиртә баӷәазеи Урыстәылеи Аԥсни аусуа абизнес напы алаку рыбжьара ишеихшо. Согласно проекту, который уже утверждён, все эти павильоны и мафы, которые будут, только по нашему эскизному проекту. По одному и тому же эскизу, чтобы это билось со всеми остальными объектами. Освещение у нас идёт в какой части? Освещение у нас в первом этапе, которое на парапете, на гранитных столбах, которое будет. Во втором этапе ещё у нас с левой стороны тоже освещение, но мы пока на данном участке первый этап только реализуем. Понял. Колонны и плафоны стилизованы такие же, как и были ранее? Да. Да, понятно. Хорошо. А эти колонны все уже у нас демонтированы, под реконструкцию что-нибудь ушло? Да, отсюда и забираем туда, на историческую часть. На историческую часть. Агәаҭарақәа раамышьҭахь Бадра Гәынба аихшьаалақәа ҟаиҵеит. Ҭоурыхтә хәҭа ҳҳәозар, аԥшаҳәаҟны имҩаԥысуа аусқәа ари хаҭала арццакра аҭахуп ҳәа иазысԥхьаӡом, избан акәзар, ҭоурыхла иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, ҳара ҳархеологцәа имҩаԥыргароуп иара анаука иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Сгәы иаанагоит, уи аганахьала алшара раҳҭап, иара ахарџь иаҭахугьы азаҳԥшаауеит, ас еиԥш иҟоу аусқәа амҩаԥгаразы. Егьырҭ ахәҭақәа рҿы ҳахәаԥшуазар, аусқәа ишаамҭану еиԥш амҩаԥысра иаҿуп. Абыржәы иаҳбо ахәҭа зегь реиҳаӡа, ус иуҳәозар, аԥыжәара амоуп. Татарстан Ареспублика ахаҭарнакцәа еиҿыркаауа аԥшаҳәа ахәҭаҿы аусқәа даара ибзиаӡаны ицоит, иара иахәҭоу хықәкыла аамҭагьы рҽаҭагӡаны иҟоуп. Апроблемақәа ҳазхьымӡо аусқәа ыҟоуп, сгәы иаанагоит, ас еиԥш аицәажәара мҩаԥганы аусқәа џьара-џьара иҳарццакп ҳәа. Асасцәа иаҳзаауа, рыԥсы хыршьо аԥшаҳәа аҭыԥ аиҿкаара акыр иаԥсоуп, акыр ҳара атуризм аганахьалагьы алшара ҳанаҭоит. Иаҳа амҽхак нарҭбааны ҳтәыла иҭаауа ҳасасцәеи ҳауаажәлар рхаҭарнакцәеи алшара аԥсшьаразы арыҭаразы. Иаарласны амшын аԥшаҳәа ахаҿра иузымдыруа аҟынӡа аҽаԥсахыртә иҟалоит, убри аан аҭоурыхтә хаҿра азныжьхоит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 2 инаркны, 4-нӡа ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоуп Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум. Уи иадҳәаланы Аҟәа ақалақь Ахадара аиҿкааратә усурақәа мҩаԥнагоит. Шьыжьнаҵы ҳа ҳҭнықалақь Ахада Ҭемыр Агрбеи уи ихаҭыԥуааи аусура шымҩаԥысуа гәарҭарц азы аҭыԥқәа рахь инеит. Акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа зегьы ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа ирҿуп. Ҳара ҳақалақь бзиа иаабоит, иаҳҭахуп знык иадамхаргьы, иаҭааз наунагӡа ҳа ҳҭнықалақь игәаҿы иаанхарц. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳасасдкылала еснагь аԥышәара аман, иҳәоит Аҟәа ақалақь Ахада Ҭемыр Агрба. Ҳаҳҭнықалақь аҿы ашкол хәыҷқәа республикатә маҭәартә олимпиада хацыркхеит. Аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵаҩцәа ирыман 11 маҭәар рыла рдыррақәа аарԥшразы алшара. Олимпиада аартра мҩаԥысит аԥшьбатәи абжьаратә школ. Уи далахәын аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Иреиӷьӡоу аҵаҩцәа, аҵараҿы ибзиаӡаны зхы аазырԥшуа ахәыҷқәа еизеит ашкол хәыҷқәа республикатә амаҭәартә олимпиадаҿы. Ашкол хәыҷқәа ркаламқәа аашьҭыхны рыхшыҩ аус адыруеит, аамҭа маҷуп, уҿаԥхьа иқәу азҵаарақәа рҭак ҟаҵатәуп. Са Џьынџьала снацоуп. Џьгьарда. Сара олимпиада шыҟалаз сан исалҳәеит, разнак сақәшаҳаҭхеит. Иахьа аԥсуа маҭәала уи уҳәоума исҭахыз? Аиеи, са саԥсыуами, аԥсуа маҭәа сшәысҵеит. Актәи аҩбатәи аҭыԥ сҭахуп. Ирацәаны сандуи сареи ашәҟәқәа ҳаԥхьон. Аолимпиада раԥхьаӡатәи ари ауп, аха са еиҭа авикторинаҿы аҟәыбҷа сыҟан. Уа актәи аҭыԥ ҳгеит. Ареспубликатә ҩаӡара аҿынӡа иааиз ашкол хәыҷқәа ҩ-етапк иахысыз роуп. Раԥхьаӡа имҩаԥган ашколқәа рыҩныҵҟа. Уаҟа иааира згақәаз ииасуеит ақалақьтә олимпиадахь. Уи нахыс дара иаарыдгылоит ареспубликатә еицлабра. Олимпиадахь дымҩахыҵит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынба. Лара аҵаҩцәа зегьы ақәҿиарақәеи алҵшәа бзиақәеи рзеиӷьалшьеит. Еснагь аиааирақәа шәыцзааит, шәара иахьа араҵәҟьа иҟоу шәызегьы школк-школк ахаҭарнакцәа шәоуп. Шәара араионқәа рыхьӡала шәаарышьҭит, зегь иреиӷьу, зегь раасҭа зыгәра ҳго ҳәа. Шәара шәалыркааит зегь реиҳа зхатәы бызшәа бзианы издыруа, изыцааиуа ҳәа. Ишәықәҿиааит, шәманшәалахааит, аиааира дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Изахьӡузеи алегенда, иҩы ахыҭҳәаа иугәаԥхо атема алхны, еидкыл ажәақәа, ажәа ҿыцқәа ирылҵыз анҵа. Абас еиԥш иҟоу адҵақәа ахәыҷқәа ирызшан. Сара олимпиада сазыҟалҵоит сарҵаҩы, сара уи даара ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Сара олимпиада ансаҳа, сара маҷк сшәеит, аха нас сгәы сырҭынчит. Сара еиҳарак исҭахуп ма актәи, ма аҩбатәи, аха исылшоз ак ҟасҵо. Сара саԥхьон еиуеиԥшым ашәҟәқәа, ҳазну адунеи, алитературатә, аԥсуа бызшәа сҽазыҟасҵон. Уҽазыҟауҵозма? Аиеи, даара ибзианы. Узыԥхьоз? Аԥсуа аԥхьара, аԥсуа бызшәа, исҵон ахыҭҳәаақәа. Уара аҵара шԥауҵо? Ибзианы. Салахәын авикторина, иацы исҳәон астих, смаиааит, аха сымгәааит. Иахьа иарбан ахәшьара уззыԥшу? Алҵшәа бзиа сзыԥшу. Мчыбжьык иалагӡаны 11 маҭәар рыла Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аадырԥшлоит. Зықьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа алахәуп, аԥшьбатәи акласс инаркны. Иалагеит аԥсуа бызшәа амаҭәар иазку атестқәа рыла, асекторла еихшаны. Арҭ адҵақәа шьақәгылоуп атестқәа раҳасабала, ахәыҷқәа изхысхьоу аматериал шьаҭас иаҭаны, хымԥада маҷӡак иаҳа аҩаӡара иаҳаракуп, избан акәзар ари олимпиада иалахәу ахәыҷқәа роуп, урҭ рдыррақәа иаҳа иҳаракызароуп, ашкол абжьаратә адыррақәа змоу раасҭа. Амшы ицалоит олимпиадақәа рыхқәа зегьы-зегьы, арҭ амшы иалагӡаны имҩаԥыргоит, нас уи аҩныҵҟа агәаҭарақәа цоит, алҵшәақәа зегьы аныҟалалак, убысҟан зегьы ааидкыланы алҵшәақәа раҳауеит зегьы. Сынтәа ареспубликатә амаҭәартә олимпиада ҿыцны иалагалан аҵәаӷәареи арреи ирызку амаҭәарқәа. Алҵшәақәа зегьы анеилкаахо ашкол хәыҷқәа зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәеи адипломқәеи ранашьахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭа ауааԥсыреи ақалақьи еимаздо ауаажәларратә транспорт. Ишԥеиҿкаау Очамчыра араион автотранспорттә наплакы аусушьа? Еиԥҟьарада ақыҭарақәа рахь автобусқәа знеиуама? Абарҭқәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ашьыжь асааҭ 6 рзы аусура иалагоит Очамчыратәи автотранспорт наплакы. Арахьоуп иахьааиуа илырхуа рхырхарҭа анагӡаразы азин рызҭо абӷьыц агаразы ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа. Раԥхьатәи ареис ахь асааҭ 6 рзы ауп ианҭыҵуа. Иара Ԥсоуҟа амҩа иқәлоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иааины апутиовкақәа згахьаз рхыԥхьаӡара 18-ҩык рҟынӡа инаӡон. Адиспетчер илҳәоит, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны, уажәы аусутә иаҳа имаҷны ишрымоу, иааиуа рхыԥхьаӡара шырацәам, абӷьыцқәа рмазеины иҳамоуп, иаразнак рнапаҿы инараҳҭеит, рымҩа инықәлеит, лҳәоит лара. Ақыҭа раҟынтәи маршруткагьы ыҟоуп, автобусқәагьы ыҟоуп, Кәтолынтәи, Џьгьардантәи автобусқәа ыҟоуп, акака. Ԥақәашь анахь автобусқәа Река аартәын ыҟан, Галантәи иаауаз зегьы алсны имцози, уажәы ус иҟаӡам, иҟаӡам автобусқәа, иҭарҵартәы ауаа ыҟаӡам. Река аартәы ҳамҩижьҭеи, Ԥақәашь аартәы ҳамҩижьҭеи ҩышықәса ҵхьеит. Иаҳго ауаа ыҟаӡам, иаҳгода рҳәо. Иҳәатәуп Очамчыра араион аҿы ишыҟоу 27 қыҭа, аха дара зегьы рахь автобусқәа ныҟәом, иҟоуп зынӡаск акгьы ахьыбжьам, уи ақыҭақәа Ԥақәашьи Рекеи роуп. Очамчыра араион автотранспорт наплакы аиҳабы иҳәоит иахьа жә-қыҭак рахь шакәу ртранспорт ахьыбжьоу, урҭгьы уарла-шәарла ауп ишныҟәо, ауаа ахьырацәам иахҟьаны. Уи адагьы автобусқәа рынҵыра нҵәахьеит, иагьа ус акәзаргьы, макьана атранспорт ақыҭақәа рахь инеиуеит, автобусқәа ракәымзаргьы, қьырала амаршруткақәа анаплакы иагоит, анаҩс ақыҭақәа рахь ибжьарҵоит. Первый был, загнали, значит, это в 2010 году, первая партия пазиков. 15 машин было, из 15, значит, мы обслуживали девять всего сёл. Из 27 сёл Очамчирского района мы обслуживали девять. На сегодняшний день так же и осталось, но единственное, вот, что я говорю, когда нет пассажиропотока, он стоит. Вот Вадинский так, Пакешский так, Рекинский так. Может, даже эти сельские автобусы не все стали бы, если бы был бы какой-то порядок на трассе. Каждый, кто может, покупает машину, он ни налоги не платит, никаких сопутствующих документов не имеет. Садится, просто выезжает и работает. Вот автобус городской, его полностью содержит, начиная от зарплаты водителя, топлива и ремонта, всё город. А так аппараты и вот те машины, которые работают на сегодняшний день, ну, по возможности мы стараемся помогать, и помогать нет, даже во многих случаях сами ремонтируем за свой счёт. Ауаажәларратә транспорт рныҟәцаҩцәа ирҳәоит, ҳаамҭазы ақалақьқәа рыбжьара атранспорт зхы иазырхәо еиҳазаргьы, ақыҭақәа рҿы аӡәык-ҩыџьак шракәу, убри аҟынтә есымша ибжьазарц зыхәҭоу атранспорт мчыбжьык ахь знык ақалақь ахь иаар алшоит, иара убригьы анзалымшо ыҟоуп. Пассажиропоток полностью упал на ноль. То есть выезжает машина, один-два человека. Это вот с Реки, например, водитель отказался, принёс, поставил машину, сказал: «Я не буду работать». Уже вот второй год, да, говорю, пошёл уже, вот, да, такое положение. Такая же ситуация с Паквешей. Тоже водитель отказывается. Сейчас взял маршрутку, он рассчитывает на студентов. Например, по Мокфе. По Мокфе вынуждены были остановить автобус, он уже пришёл в негодность практически. Там запустили частную маршрутку, взяли, то есть по договору аренды, он у нас взял договор, берёт путевые листы. Уаҟа азыҳәаноуп дызаҟәыҵыз, мамзар уаҟазгьы даҟәыҵуазар. Путиовка сымгар, цашьа сымаӡам, ҳааныркылоит, аштраф ҳақәырҵоит. Аԥхьа путиовка ҳгароуп, нас арейс ахь ҳцо. Ҳаамҭазы ари анаплакы аҭагылазаашьа уадаҩуп, ахыбра уашәшәыроуп. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа акыр шықәсқәа ҵуеит имҩаԥырымгеижьҭеи. Иаҳдырбеит атранспорт аныбжьыслак иагу иабзоу ахьыҟарҵо аҭыԥ. Араҟа ирымоу амаругақәа зегьы маншәаланы еиҿкаазар, аус злаууша ыҟоуп, уимоу, Тҟәарчали Галеи рраионқәа рҟынтә арахь автобусқәа рыҟаҵаразы иааиуеит. Ари ҳазаԥхьа ҳаԥхьа игылоу абарҭ амашьына дуқәа шьҭызхуа. Абра апокрышкақәа ахьаҳҵуа ари ҳаргылеит. Иахьеимаҳхуа, иахьҭаҳаргыло, иара абри атехника безопасности ҳәоугьы абри кыдҵаны иҳамоуп, ҳаргьы абра ҳгылоуп. Араҵәҟьа абри иҳамоу ахәыҷқәа акы аремонт аҭахума, амелкиқәа иҳалшо ала зегьы. Араионтә транспорт наплакы аусзуҩцәа ирҳәоит, рраион ауааԥсыра ԥықәсларыда реиҭанеиааиразы аҭагылазаашьа аҽаԥсахып ҳәа ишгәыӷуа. Абарҭ рҩызцәа автобус ҿыцқәа аԥхьа ианааиз, Игәырӷьаҵәа ҳажәлар, ҳқыҭауаа, ҳа ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа гәырӷьаҵәа иҭалан ицон иаауан, иԥхаӡа иҭалон, иахьырҭахыз ицон иаауан, аха шьҭа исдухеит, арасход духеит, ажәлар маҷхеит, шьҭа абас имаҷу ҟалар, зрасход маҷу, ауаҩы анхаҩы исумка иман дҭаларгьы днеины ишиҭаху дҭатәо, иахьиҭаху аҭыԥ аҿы инеиуа амашьына, уи абри ҳара аус зуа, убрахь ақыҭа иалахәу, иныҟәо абри ҳауп издыруа. Уи аҳәынҭқар идыруеит, иҳаиҭоит, аха иҳаиҭо ҳара иаҳҳәароуп. Аҟәатәи аџьармыкьахь ахәаахәҭра ззаалыҵаазго анхацәа шацкыраз игылан автобус рҽақәмырхакәа уи ааира иазыԥшуп. Аха иалырхуа амш азы автобус есымша иҟалом. Ари аҩыза аҭагылазаашьа, ҳәарада, акырӡа иаргәамҵуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адгьыл ақәаарыхра, ашәырқәа реихаҳара, урҭ реилыхра уҳәа ақыҭа ауааԥсыра ааԥынразы рнапы зларкша рацәоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩа институт аҿы акәзар, ӡынгьы-ԥхынгьы аусура еилашуеит. Аҭыԥан ирааӡоит хкы рацәала ашәырҵлақәа. Урҭ зегьы аҭҵаарадыррала иазнеины ауп анапы шадыркыло. Убасгьы аҭыԥан аиҭаҳатәқәа аархәар ауеит. Аиҭаҳатәқәа хкы рацәала: аҳәаса, амандарина, афеихәа, ашьхаражь, папаиа, абанан, помело, амушмыла уҳәа ирацәоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт абаҳчаҿы ирааӡо ашәырхқәа. Иҟоуп аҭиразы аиҭаҳатәқәа, убасгьы аҭҵаара аганахьала ирааӡо ашәыр аалыҵқәа хазуп. Абраҟа иҳәатәуп ҵыԥх инаркны ахәаҩцәа рыбжьара афеихәа аԥыжәара шаиуз, иара аҭираҿы ахәгьы шьҭыҵит, убри азы иаҳагьы иадҵаало иалагеит. Иазҵаауеит, абаҳча ԥырҵуазар, иарбану иаҳа Аԥсны ианаало еиҭаҳатәу еиӷьу ҳәа. Уагьы нас ацхыраара раҳҭоит, иҟоуп идырны иаауа, культурак алхны еиҭазҳауа. Уи нас, иаҳҳәап, ушьҭа итрадициоуп Аԥсны, иуҳәар алшоит ацитрус шәырқәа, аҩбатәи рыԥсадгьыл рыԥшааит ҳәа убас иазҳауеит азыҳәан ибзиан, убри аҟынтәи ацитрус шәырқәа аԥыжәара рымоуп, иаҳа иаархәоит. Ааԥынра ҳҭагылоуп, анхаратә усқәа ираамҭоуп. Иахьазы абаҳчаҿы иахәҭоу аусурақәа мҩаԥыргахьеит, ашәырқәа еиллырххьеит, ашьапқәа баҳаны арҵәыгақәа арҭахьеит. Сынтәа коллекциак аҳасабала иҭарҳахьеит 800 шьапы рҟынӡа ацитрустә еиҭаҳатәқәа. Ақыҭауаа рыбжьара аҭиразы еиҳарак ирго ацитрустә шәырқәа роуп. Аҭыԥан ирааӡоит убасгьы ашьхаражь, зегь голубика ҳәа еицырдыруа. Хәба-фба шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы иаадрыхуа иалагеижьҭеи. Анкьа атәыла анҭыҵ ицаны иааргозҭгьы, уажәы алшара ыҟоуп аиҭаҳатә аинститут аҿы аахәара. Ирымоуп 12 хкы. Аиҭаҳатә Аԥсны анҭыҵ ицаны иаарымхуарц азыҳәан атехнологиа ара ааӡашьа, иара уигьы иҟан, аха Аԥсны аҩныҵҟа иҭҵааӡамызт. Ҳара ҩышықәса аиҭаҳатә ааӡара ҳаҿуп, ушьҭа иҳаухьеит аиҭаҳатәгьы амаҷқәа, маҷ-маҷ иааины иазҵаауеит, абрагьы иаазхәо ыҟоуп, ҩ-сортк, Легаси, егьи Дюк ахьӡуп. Дюк иаҳа иҵегь иҟәазуп, ари хаҭабзиарас иалоу иара идухоит, ирацәаны иаҿалоит. Дюкгьы ибзианы иаҿалоит, иаҳа иҟәазуп, оумак еиҩыргогьы ыҟаӡам, ари хәыҷык заанаҵ иҟалоит, егьи Дюк инаскьаганы иҟалоит. Имаҷым аҳәаа нырцәынтәи иаарго аиҭаҳатәқәагьы, урҭ зегьы наукала иҭырҵаауеит. Ҳтәыла аҳауатә ҭагылазаашьа ианаало, изызҳауа, ашәыр иаҿало иаҿамло еилкааноуп ишаарго. Ари аҭыԥан ирызҳауеит абанан хкқәа 10 инреиҳаны. Ари абанан ашьапы шәызхәаԥшуа шықәсык еиҳангьы иахыҵӡом, уажәнатә аҽаҩра ҟалеит уҳәар алшоит, мызқәак рышьҭахь иҿухатә иҟалоит. Иара ари абанан амахә 20 кьыла рҟынӡа инаӡоит. Папаиа аҵла ашьапы анҵыра хышықәса, ԥшьышықәса мацара ауп иамоу. Иара абас еиԥшоуп ишыҟоу. Агьама уахәаԥшуазар, атәы уҳәозар, иаҳа ашьынка иазааигәоуп. Убасгьы иара абыӷьқәа амедицинаҿы рхы иадырхәоит. Иазгәаҭатәуп акыр шықәсқәа раахыс араҟа изызҳауаз, иаадрыхуаз ашәырқәа рахьтә иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ирымоугьы шыҟоу. Убасгьы аекзотика иатәу ашәырқәа раарыхра иаҿуп. Хышықәса, ԥшьышықәса анҵлак, хәышықәса ҳара иҳамоуп абиохимиа еилазаара иаҿало агьамеи ахаҭабзиареи гәазҭо алабораториа. Уи наганы ианаҿалалак ахк ҿыцқәа иааҳго, уа иҟоуп аусзуҩцәа, аспециалистцәа иазгәарҭоит, хәышықәса игәаҳҭоит, хәышықәса рышьҭахь иара агьама лоума, насгьы ачымазара иакуама, мамзаргьы абра Аԥсны аҩныҵҟа аарыхра иаԥсоума, иаԥсамума ҳәа аназгәаҳҭалак, уи ашьҭахь ҳара ахархәара амоур ауеит уи ашәыр, избанзар иӷәӷәаны ичмазаҩхо агьама бзиамзар, ҳа ҳҭагылазаашьаҿ ихәарҭамзар, уигьы ауаа ирыдаҳгалаӡом. Убри азгәаҭаны нас иҟоуп абаҳчақәа рҟынтәи ианыхқәаҳго, аҿыц аналаҳгало. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт аҿы аҟәшақәа рацәаны иамоуп. Урҭ зегь дасу аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит аҭыԥан еиҭаҳау ашәырқәа рганахьала. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аинститут ацитрустә шәырқәа рколлекциа 150 шьапы еиқәырханы иамоуп. Ажәакала, ирааӡо зегь аҭҵаара усқәа ирыдҳәалоуп. Ара ашәыршьап ижәбо атамоуп, атама ажәытә аахыс аԥсуаа пату ақәырҵон, иара иамоуп ԥҟарақәак, есышықәса иԥуҟалароуп, аԥҟашьа иамоуп формақәак, уи абри ишыжәбо еиԥш, абри аформа аԥшра иамоу чаша ҳәа иашьҭоуп, чашеобразная обрезка персика. Ара ижәбоит уи анаҩс ақәыԥшқәа рад-радла еиҭаҳауп, урҭ анаука иазкуп, избанзар иаҳа еиӷьу Аԥсны аҩныҵҟа атамахкқәа есышықәса ҳколлекциа ҳарҿыцуеит, ара шықәсык ахыҵуеит еиҭаҳҳаижьҭеи, ижәбоит, иқәыԥшуп, аха макьана иԥшӡаӡа ишәҭуа иалагеит. Ари Красная горка ҳәа иҟоуп атама, иара Америка илырхит. Иахьазы араҟа еизго, еиқәырханы ирымоу зыбзоуроу, акраамҭа аус зухьоу аспециалистцәа роуп. Аинститут иалшеит рԥышәа змырдо аҿарацәа рааӡара. Урҭ махәҿала аус руеит есымша. Мышк бжьамыжькәа ашәырқәа есыҽны анапы рҭахуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәыла ахада Бадра Гәынба инапы аҵаҩит Аахыҵ Уаԥстәыла арежиссиор Темирлан Зудсев Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵаразы аусԥҟа. Темирлан Зудсев збаҩхатәра ҳараку режиссиоруп. Иқәыргыламҭа аҳәынҭқар ҟьантазала Аԥсуа театр 85-тәи цәыббрамзазы ихацыркыз аиубилеитә театр аамҭа хәҭа аартын. Иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа рыхҵан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа Адгәыр Џьениа, Рауль Ақәыҩба, арежиссиор, актиор Алхас Шамба. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахуп шәыҟазарц ҳканалаҿ.